Evet arkadaşlar, Android 12 güncellemesi geldi. Şimdi sizinle birlikte bu Google Pixel 3a telefonuna güncellemeyi yükleyeceğim. Genelde bana sorulan sorulardan biri telefonuma güncelleme geldi mi? Ne zaman gelir? Nasıl yükleyebilirim? Arkadaşlar bütün Android telefonlarda güncelleme bu şekilde. Bakın sistem, önce menüye giriyorum, ayarlar menüsüne. Sistemi seçiyorum. Sistemde gelişmiş advanced ayarları var. En aşağıda sistem update diye çıkıyor. Bunu seçiyorsunuz. Eğer güncelleme varsa zaten burada gözüküyor. Yoksa güncellemeleri denetle diyorsunuz. Bu buton hani download and install yerine güncellemeleri tara şeklinde bir güncelleme oluyor. Buton oluyor. Burada Android 12 ile ilgili bilgileri vermiş. Ben download'u başlatayım bir yandan. Bir yandan da ekranı okuyalım. Neler varmış? Evet, wallpaper'a göre ekran renklerinin adapte olması. Açıkçası bana çok böyle ağam şahım bir özellik gibi gelmedi. Ama bunu reklamını yapmışlar. Belki ileride buna çok uygun, güzel widgetlar, yazılımlar olursa faydası olabilir. Şu ana kadar bunu böyle bir ihtiyacını, eksikliğini hissetmedim. Ama hissedenler olmuş olacak ki böyle bir özellik getirmişler. A widget for your most important conversations. Tüm önemli konuşmalarınız için bir tane widget. Bunu da deneyip göreceğiz kurulumdan sonra. Scrolling screenshots. Screenshotlarda scroll özelliği ya da her neyse. Uzun ekranları sanırım tek seferde ekran görüntüsü almayı sağlıyor. Aşağı kaydırmadan veya kaydırarak screenshot alma özelliği. Status bar indicators that show when your mic or camera are being accessed. Evet, bu gerçekten enteresan bir özellik. Güvenlik ayarlarını geliştirmişler. Herhangi bir uygulama o sırada telefonunuzun kamerasını veya mikrofonunu kullanmaya başlarsa sağ üstte bir ibare beliriyor. Siz o ibareyi seçerek kamera erişimini ya da mikrofon erişimini kapatabiliyorsunuz. Ya da en azından haberdar oluyorsunuz. Bu güzel olmuş. Yani görsel olarak bunu uyarması, hatırlatması güzel olmuş. Hatta aynı ikona dokunarak kapatabiliyorsunuz. Aynı bilgisayarda nasıl şimdi toplantılarda, görüşmelerde kimi zaman mikrofonu açıp kapattığımız gibi orada, yani cep telefonunda da mikrofonu kullanan bir uygulama varsa o anda mikrofon erişimini kapatabiliyorsunuz. Böylece istese de ulaşamıyor uygulama. Quick controls to turn off your mic or camera. Kamerayı işte açma kapatma için kolay erişim, biraz önce söylediğim konu. More privacy controls. Gizliye yönelik daha çok kontroller eklendiği söyleniyor. Burada güncellemenin 1.5 GB tuttuğu ve bunu mobil network değil de, yani GSM hattınızdan değil de bir Wi-Fi hattından indirmenizin daha iyi olacağına yönelik bir bilgi vermiş. Benim güncellemem neredeyse yarıya geldi. Daha doğrusu download işlemi. Bakalım bitince yükleme işlemini de yapacağım. Sizinle birlikte bu son 2 yıldır, 3 yıldır şansım da yaver gitti. Bütün bu güncellemeleri takip edebildim. Bundan önce kendi şahsi telefonum Xiaomi Mi A1 kullanıyordum. Bozulana kadar. Kendim bozana kadar. Oldukça da memnundum. O da bir saf Android olduğu için genelde güncellemeleri ilk elden diyelim en çabuk alan telefonlardan biriydi. Şu anda bu ekranı gördüğünüz telefonda Pixel 3a, yine Google'ın kendi telefonlarından. Aslında hani bu Android 12 güncellemesini alır mı almaz mı şüphedeydim. İnternette incelediğimde alabileceğini yazmıştı zaten. Büyük ihtimalle belki son güncellemelerinden biri olabilir.
Evet, download işlemini bitirdi. Bitmemiş pardon. Download işlemi bitmek üzere. Birazdan kuruluma geçecektir. Pixel uçağı güzel bir telefon. Hani döneminin diğer telefonlar arasında kamerası fiyat performans olarak oldukça bir performans telefonuydu yine yanılmıyorsam. Pixel 5 ve 6 için daha böyle yüksek fiyatlarda çıkmaya başladı. Aslında Pixel markası ve Google'la birlikte genellikle piyasayı hani aşağıda tutmak, hani en üst seviye donanımla değil de orta seviye ve alt seviye bir donanımla daha çok veya daha kaliteli işler. Çünkü bu Pixel uçağında dediğim gibi o dönemdeki rakiplerine nazaran daha iyi bir fotoğraf kalitesi sunuyordu ve kamerası iyi, yani rakiplerinden daha iyi olmamasına rağmen, yani yazılımla bu eksiğini, açığını giderilebileceğini göstermişlerdi. Download işlemi şu anda bitti. Kurulum başlıyor. Kurulum sırasında bir restart gerekirse muhtemelen video kesilecektir. Videonun kalanını ben daha sonra telefon tekrar açıldığında tekrar çekiyor olacağım. Bakalım, şu anda herhangi bir ekranda gördüğünüz gibi bir şey belirmedi. Sistem update'i yükleniyor diyor. Evet. Şu anda sistem update available, sadece restart. Restart işlemini söyledi. Ben şimdi restart işlemini yapacağım. Videoyu burada durduruyorum. Açıldıktan sonra tekrar kayda geçeceğim. Evet, güncelleme tamamlandı ve telefon açıldı. Daha ilk açıldığında bile arayüzde bayağı değişiklikleri fark ettim. Yani ilk giriş ekranından itibaren. Renkler biraz daha pastel tonlarda olmuş gibi. İkonlarda, yani ana ekranda şu anda bir değişiklik çok göze çarpmıyor. Güncelleme öncesindeki gibi şu anda bütün ikonlarım ve masaüstü yapısı. Ama gördüğünüz gibi şu bildirimler kısmındaki tüm ikonlar vesaire değişmiş durumda. Butonlar bayağı büyümüş. Böyle iri bir hale gelmiş. Sanki fontlarda da bayağı büyüklük var gibi. Anlaşılan bu Android 12'de özellikle görsel anlamda bayağı bir değişiklikle karşılaşacağız. Öyle gözüküyor. Önceki versiyonlarda arka planda çok değişiklik veya ufak tefek böyle makyaj düzeltmeleri olsa da bunda belli ki değişikliği sevmeyenler için biraz zor olacaktır ama yenilik arayanlar için de oldukça köklü görsel değişiklikler olduğunu söyleyebilirim. Şuradan telefonun versiyonuna bakalım ne gösteriyor. Güncelleme tamamlandı. Telefon hakkında kısmına giriyorum. Aşağı indiğimde burada evet, Android sürüm 12 şeklinde, Android version 12 şeklinde gözüküyor. Evet, güncellememiz tamamlandı. Asıl inceleme videosunu ayrıca çekiyor olacağım. Bu arada şu bilgiyi de vereyim. Yine gelen sorular arasında işte telefonuma güncelleme gelecek mi vesaire şeklindeki sorular için kullandığım birkaç tane yeri bahsetmek istiyorum. En çok kullandığım GSM Arena sayfası, gsmarena.com. Bu bütün mevcut telefonların, yani piyasadaki telefonların vesaire genel teknik özelliklerini veren bir site. Orada aynı zamanda telefonun hem ilk çıktığı Android sürümü hem de gelebileceği son sürümle ilgili bilgi yer alıyor. Genellikle ilk başvurduğum yer orası. Ama tabii her marka veya bazı modeller orada yer almadığı için daha sonra internette hızlıca bir model olarak da arıyorum. Bana soruyorsunuz işte Samsung atıyorum A12 modeline güncelleme gelecek mi? Bu markadan markaya ve modele göre çok değişiyor. Forumlara bakıyorum. İşte firmanın sayfasında bir açıklama var mı ona bakıyorum. Hızlıca bir göz atıp güncelleme alacak mı diye. Çoğunlukla güncel, daha doğrusu böyle 1-2 yılı geçmemiş telefonlar güncelleme alıyor. Özellikle saf Android versiyonunda ise. Ama markalara ait arayüzleri olan, yani Samsung gibi, Huawei gibi, bunlar saf Android'in üstüne, yani Android işletim sisteminin üstüne kendi arayüzlerini, kendi
bir takım geliştirmelerini yükleyen firmalar. Bunlar için güncelleme biraz daha vakit alıyor. Ayrıca daha sonra ülkelere göre bunun dağılımı da çeşitlilik gösterebiliyor. O yüzden sabırlı olmakta fayda var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herhangi bir sorunuz olursa yine video yorumlarına yazabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.